Sore suruh ke rumah. Oh iya. Jadi kapan naik ke rumahnya? Aduh, gimana sih ini? Kan tadi sudah dibilang entar sore. Yaudah, Nyak pulang dulu ya. Iya, Nyak, hati-hati di jalan, Nyak. Iya. Bang Mora, lagi ngapain? Lagi mandangin Mimin. Mimin! Pulang! Iya, Nyak. Dadah, Bang Mora. Dadah, Mimin. Genit banget sih lu jadi anak. Galak banget sih kayak main Nobita. Hih, beda. Lu kemana sih ya? Gua main bola nih. Ngajak banget lo. Kakak mau kemana? Kok pakai baju pantai? Pantai maksud lo? Baju bola. Baju kok ada nomor-nomornya? Nomor yang paling favorit punyanya Bebek Messi. Messi siapa, Kak? Kang gorengan. Main bola lah. Ya udah deh, awas ya. Keburunya datang gua nggak jadi. Mi, lu mau kemana? Pakai baju cowok begitu, Mi, mau kemana? Mau bikin dodol sama ibu-ibu PKK. Main bola lah, Nya. Main bola, Mi, kagak boleh. Lu cewek, Mi, lu tuh harapan Nya. Lu anaknya yang cewek, yang paling gede. Kagak boleh main bola. Gila, Nya. Nggak ngapa-ngapa. Ayo tuh udah janjiannya sama kampung sebelah mau turnamen. Mau turnamen, gak ada. Pokoknya besok lu ke kota, beli bedak, terus beli lipstick, beli krim, sama beli minyak wangi buat badan lu kayak gitu, bau banget. Ngapain sih lo di sini, ha? Gua kesana, lu kesana, gua kesini, lu kesini. Lagian itu injek-injek kan jadi kotor. Terus gua harus ngapain? Ngambang gitu? Ah, kagak nepak bumi gitu? Emang gua kuntilanak? Ya, udah. Umi, pokoknya lu besok ke kota, beli bedak buat Nyak sekalian, buat lu juga. Nyak mau mutin badan. Hah? Mutin badan? Oh. Sebadan-badan? Iya. Bedaknya mah habis itu sehari. Kejawab aja ya. Udah, pokoknya nggak boleh main bola ya, Mi ya. Ini hujan kayak begini, Mi, lu mau kesambar geledek. Nyak, lu tuh sembarangan kayak buang sampah, numpahin anaknya kesamber petir. Nih ngikutin teladan nih nyaknya malin kundang nih. Jangan ditiru, Nyak. Itu nyaknya malin kundang tuh baperan. Ini kagak baik deh. Ini anak mau main bola aja, sumpahin. Pokoknya kagak boleh, Mi. Temen lu itu cowok semua, Mi. Kagak ada yang cewek. Coba deh, cari temen tuh cewek, Mi. Biar lu feminim dikit gitu. Ya udah deh, Nyak. Ntar Umi cari temen cewek yang banyak. Umi bikin girl band. Jadi deh. Trut, trut, trut. Tapi sekarang izinin Umi main bola dulu. Assalamualaikum. Umi! Lu disambar geledek lu ya, Mi? Jangan sumpahin! Ih, Udah, Nyak. Nyumpahin aja kakinya ke seleo biar kagak bisa nendang bola. Umi! Lu Nyak sumpahin Mi kaki ke seleo, kagak bisa main bola. Nyak, mulutnya. Ini sumpah pasti ide dari lo nih. Cuma usul. Usul-usul nyumpahin orang lo. Udah nih, Nyak, izinin Umi. Umi mau audisi bola. Ya Umi jangan. Doain aja. Umi, Umi, Umi. Aduh, punya anak satu badung banget sih. Dap, anak-anak pada mau kemana sih tuh? Ya, paling mau main bola di kampung sebelah. Oh, Jadi minum-minum ah. minum, minum, minum. Wah, Umi menendang bola. Wah. Bola, ada bolanya. Ronaldinho. Ih, kelewatan. Ah, terbalik dong gue. Ada orang hajatan kali. Pada kemana sih? Ah, katanya pada mau main bola. Tadi pada nungguin lu, tapi lu nya kelamaan, jadi pada duluan. Ya, soal kostum dong aja pakai baju bola ke kebun. Tetep cakep. Ih, udahlah Mi, di sini aja nungguin kita berdua. Iya, nemenin kita nyangkul, abis itu baru kita main bola bertiga. Nyangkul? Agak dah, putri bidadarinya Nyak. Masa mau main cangkul? Loe. Cakep lu, ngomong sama cangkul. Udah, deh, pada duduk, pada minum aja yuk. Iya. Yuk, yuk. Emang air doang nih? Iya, nih, minum dah. Apa nih? Nih, bensin. Assalamualaikum. Salam. Lagi pada ngapain ini? Yang lain mana? Kok sepi? Udah kayak kuburan aja. Ini siapa nih? Ini jangan-jangan pemain bola KW ya? Heh, sembarangan lo. Kenalin nih, Umi, temennya Babang Messi, saudaranya Ronaldo. Belum pernah lihat tendangan maut gue kan lo? Ah, gebok lo. Tapi maaf ya, tanahnya udah bersih. Nanti kena virus itu lagi. Belagu banget anaknya siapa sih? Ini anak yang punya kebun. Oh, itu kebunnya. Ini tanamannya. Nyak, ya. Udah deh pada makan dulu dah. Tuh buka rantangnya. Enak banget nih. Enak nih. Alhamdulillah, hasil panen bulan ini menang banyak gue nih. Gua amanin dulu dah, biar nggak ketahuan sama bini. Cukup segini buat bini mah, nggak usah banyak-banyak. Gimana bang hasil kebunnya? Ada nyak. Alhamdulillah nih, nyak. Hasil kebun kita bulan ini bagus-bagus semuanya. Ini ayah kasih semua buat bini tercinta. Beneran semuanya. Iya semuanya, masa dikasih sedikit doang? Itu apaan tuh yang ada di dalam kopiah? Mana kagak ada nih kopiah, Coba nunduk kopiah. sini, nunduk. Nunduk. Ini apaan? Daun. Itu duit sial. Maksudnya apa duit sial? Iya duit sial, udah diumpetin, masih aja ketahuan. Awas ya lu ya. Duit sial ya. Oke jangan suka bohong sama bini. Agak bohong, maksudnya ditabung itu. Nih. Hah, bini galak banget. Pinter banget nyari duit. Gue umpetin kemana aja pasti ketahuan. Hah. Ini kenapa ditutupin daun semua deh? Iya nih. Ditabrak lari kali ya? Ah, ini nih. Untung tukang nasi dateng. Gimana si bocah? Udah pada kelar belum nyangkul-nyangkulin kebun hilir? Bentar lagi, Beh. Kasihan si Mora. Dia cuma sama Dapa. Yang lainnya pada ninggalin dia main. Tuh gak tahu kemana. Ya elah ditinggalin, ntar hilang kayak gimana dah. Iya Beh, kesian Bang Mora. Suka diejek sama temennya. Terus dia suka dikasih upah murah lagi Beh. Padahal kita bayar dia termasuk gede, Bang. ya. Iyalah. Air pusing, Be. Pusing. Masa cuma nyangkul doang minta jaminan asuransi, Be? Ya udah. Bilangin sama si Mora besok temuin Babe di kebun selatan. Babe punya kerjaan buat si Mora, ya. Kebun selatan. Iya, masa utara ambil kitab suci lo. Dah, Ya udah yuk kita baca doa. Mama. ya kita baca doa. Kita mau makan. Kita makan. Ayo doa, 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 doa. Mimin, Mumun, Maman. Anjing. Iya. Iya, nah itu juga boleh, boleh, boleh. Bang, Kenapa? kata Babe Hmm. ada kerjaan baru loh. Hah? Serius, Min? Kerjaan apaan, Min? Iya, kata Babe, lu tar sore suruh ke rumah. Oh, iya, iya. Jadi kapan naik ke rumahnya? Aduh, gimana sih ini? Kan tadi sudah dibilang entar sore. Yaudah, Nya pulang dulu ya. Iya, Nya. Hati-hati di jalan, Nya. Iya. Bang Mora lagi ngapain? Lagi mandangin Mimin. Iya, Nya. Dadah Bang Mora. Dadah, Mimin. Genit banget sih lu jadi anak. Galak banget sih kayak main Nobita. Mangap nih, pancing lo. Apa nih? Nih, tong, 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 ngangkat tong. Giginya mau dipancing. Woi netizen! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cakep banget lu. Iya. Ampun. Ah. Mukanya, aduh bang, mukanya manis banget bang. Wow, mukanya manis. Kayak mochi puncak. Ya! Iya, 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 iya. Natacha Wilona hari ini mau nyalurin hobi aye. My hobby is fishing. Sotoy. Fishing, tahu artinya aja kagak. Lah fishing, Fishing apaan fishing? fishing ada lagunya. Apa itu? Ada fishing pala baby, pala baby, oh oh oh. Fishing pala baby, fish. Apa? Lah fishing Fishing artinya mancing. apaan? Netizen. Fishing nggak tahu itu kalau misalkan abis ngompol tuh pagi-pagi, bau fishing lo, Apa sih? bau fishing. Dapat. Pesing, pesing mah. Aduh, palaku pesing. Mancing. Ini dari warnanya harus hijau dong tuh.